Aku sering belanja duren, Pak. Makanya paling Kan banyak yang jualan durian. ya, makanya tak tawar 55 itu. Tahu dah ya. Sering soalnya makan kane. Tapi yang paling enak kane itu durennya. Belum musim ya? Ya belum. Kane dari mana nih, Pak? Ini dari Buleleng sudah punya. Buleleng. Ya sudah punya. Oh, Ini lagi ambil lagi satu. udah. Udah satu aja, Pak. Ayo, Pak. Ya, ayo. Oke temannya, lanjut lagi ya. Barusan beli durian kani sekilo 55.000 ya. Tapi memang kani itu memang mahal, man ya. Tadi malah minta 80 dia, ketawar-tawar 55, akhirnya dapat. Ini jalan Bedugul, man ya. Bedugul Bali, kita waktunya turun ya. Kemarin hari apa kita naik? Udah 2 hari kita nginep, teman ya. Nginep di Bedugul ini udah 2 hari. Ini kerja sekalian liburan namanya ini. Ini jalannya memang berliku-liku ya, hati-hati teman ya. Soalnya jalannya kecil. Kalau jalannya lebar mau berliku-liku oke-oke aja. Salip-salip aja. Ini salip aja nggak masalah. Tapi kita lihat dulu selah. Kalau selahnya bagus salip, kalau nggak bagus jangan. Bahaya. Memang ini jalur-jalur yang ekstrim teman ya. Bedugul nih jalurnya berliku-liku lah kayak gini. Jadi harus cek kondisi. Nah, di sini nggak hujan teman ya. Di atas hujan. Kita basah gara-gara hujan di atas. Ini nggak hujan, embun aja. Nih teman-teman bisa lihat ya, bukan asap ya. Itu bukan asap. Itu embun ya. Embun ya. Ini jalurnya ngembun teman ya. Ini jalur Bedugul tambah naik, tambah ngembun, tambah gelap ya. Padahal ini masih jam berapa nih? Jam setengah 4 ya. Jam setengah 4 aja udah ngembun kayak gini. Apalagi nanti jam 5 udah gelap total nih kayaknya. Bedugul. Welcome Bedugul. Desa Baturiti. Nah, kita udah masuk di Desa Baturiti ini. Udah lewat ya. Bedugulnya tadi sebelah sana, nih udah masuk Baturiti. Buat teman-teman yang mau liburan ke Bali yang belum sempat, bisa nonton jalurnya malam, karena channel ini memberikan informasi terupdate terbaru melalui sepeda motor ya. Walaupun videonya nggak bagus, tapi hasilnya teman-teman juga tahu sendiri lah gimana kan. Mungkin teman-teman pengen lihat Bedugul gimana gitu kan, jalannya seperti apa. Lah seperti ini jalur Bedugul. Ada yang bagus, ada yang jelek, ada yang berlopang, ada yang bergelombang, ada yang judul gitu. Gimana maksudnya tuh? Nggak paham sudah. Kita ngobrol-ngobrol nggak jelas biar kita nggak kedinginan, man ya. Ini badan saya ini udah dingin sekali, badan udah tengah basah. Tadi pertama kita berangkat tadi dari Highland ya, dari restoran Highland di dalamnya Hotel Handara di resort, tempatnya golf, main golfnya di Handara Resort ya. Saya ada proyek di sana. Turun tadi hujan-hujan ya, basah-basah tadi hujan. Ini udah setengah basah ini. Ini alhamdulillah di sini nggak hujan ya. Mulai agak itu ya, agak kering jalannya. Tadi di samping danau deras malah. Banyak yang jual durian ya, mana? Sekarang lagi musim durian ya, durian juga ya. Durian, gadai BPKB. Nah, jalan pulang ini santai teman ya. Nah, jalannya turun, irit bensin ya. Kita nggak perlu ngegas ini, karena jalannya udah turun nih. Turun terus sampai jauh nih. Turunnya nih sampai jauh teman ya. Turun terus. Nah, ini kalau di belakang mobil tuh kayak gitu teman. Kita nggak akan udah lubang. Ini kalau kita nggak ngerem nih bahaya teman ya. Jalannya nggak ngegas, kita nggak ngegas ini, karena jalannya turun.
sekali dengannya.